Mhm. No, što уже było spokojność, tak? Što уже ludzie żyli, a tu przychodzić do chaty i na oczach moje babuli i ich dzieci, tak? Zabiwają dziecka. Tak? I ta kniha tak samo jakby patrzała się a przynajmniej historii, ale to moja jakby meta była taka, jaka rozkazać naszą wspólną historię Białorusa Podlasza, bo my wiedajemy, ja tak samo wiedała od początku, że to nie jest taka historia tylko siemiejna, tylko moja, że to jest nasza wspólna historia. I z bieżeństwem tak było jakby łatwiej na początku, bo ja pamiętam ten proces, kiedy ja jakby jak mała dziewczynka dumała, że to tylko moja siemia pojechała gdzieś na Kaukaz, u daleku Rasieju, tak, wiertali się potem na goły kamień, tak jak babula hawaryła, że to był jakiś taki los tylko jednostkowy, tak, tylko jednej siemi, a potem, kiedy pojechała u Białystok ulicę, to sustrakała dziewczata, moje koleżanki z Bielska, Hajnałki, Haradka, które rozkazywali, że u ich tak samo jest takie minuło, że to tak samo haworać ab tym, że pojechali u Rasieju i tak samo nie wiedają, czemu, co stało się. My nie mogli rozkazać tej historii, tak samo jak nam nikt nie rozkazywał. Nam nikt nie rozkazywał u chatach. No, rozkazywali starejsze, a między sobą, tak, coś tam hawaryli, ale nikt nam nie wytłumaczył, czemu jany jechali i co tam jakby zdarzyło się, czemu wiertali się. A u szkoli, która tak jakby normalnie rozkazywała jakby taką больш usystematyzowaną historię, tego tak samo nie mieli. I przyszedł taki czas... Скажу, што і ў беларускай школе асабліва пра гэта таксама шмат не гаварылася. Згадваліся ўцекачы, але што за ўцекачы, адкуль, чаму до канца? Не было гэтага. Не асабліва на гэтым акцэнтавалася ўвага. No, bo tych przyczyn było больше. Jedna przyczyna, że to była historia białoruskiej mniejszości u takim bolszej jakby skali, ale tak samo to była historia prostych ludzi, a my u szkoli, u Polski, ja думаю, że to tak samo u Białorusi, raczej mieli historię tych warstw jakby szlacheckich, to była historia elit, i historia, na którą jakby gladzili z politycznego uzrania. I pierwsza świetna wojna, to dla nas, u naszej historii, to był rozkaz o tym, jak Polsza, jakby historia odzyskania niepodległości, to był cały proces usich tych tam dachaworał i tak dalej, a los w ogóle prostych ludzi nie był ważny, a szczególnie nie był ważny los tych, którzy stali u II Rzeczpospolitej mniejszościami, bo bieżeństwo to jest jakby byli bieżeńcy Polaki, byli bieżeńcy spod Warszawy, spod Łomży czy Ostrołęki, ale skala była załóżmy jakby druga, to byli siemie i bywali wioski, ale nie u takiej skali jak tu z Białostoczyny, gdzie z naszej części, z tej części, gdzie żyli Białorusy, Sokolszczyna, Bielszczyna, Hajnałszczyna, tutaj ten rejon Haradka, tak, Białostoka, no to bywali takie rejony, gdzie 90% ludzi pojechało, ostawiło usio i uciekało przed wojną u Rasiei. Tak? I o tym nie hawaryło się tak samo. Tak samo był taki czas, że studenty historii u Białostoku nie mieli tego czas swoich studiów.
No i ja jakby pracowała jako żurnalistka u Warszawie długi czas i kali człowiek jakby stajeca больш uzrosłym, kali pojawiające takie pytania, co my ostawimy naszym dzieciom, tak? Kali u mnie pojawili się moje dzieci, to wiernuło się tak samo to pytanie. Tak, że trzeba sobie na początku rozkazać naszą historię, aby było kinąć im. Tak? Kniżka pierwsza, Bieżeństwo, uzięła się z takiej ciekawości, a kali jakby ja na początku pisania postawiła sajt bieżeństwo.pl i on istnieje do siodnia i pomnę ten moment, kali jakby oprócz sajta tam jest taka stronka na Facebookie, kali on jakby znikł tej prostory, to zaczęli przychodzić do mnie wielmi chutko listy od ludzi, którzy pisali, że to tak samo ich historia i tak samo jak ja nim nie pośpieli je jakby uziąć, tak, posłuchać od babulał i dziadulał, tak, i sionia już nie ma kogo pytać, a ta historia u ich tak samo nie rozkazana. Podobnym czynom частка гісторыі не расказвалася таксама і пра падзеі міжваеннага перыяду, пра падзеі паваеннага перыяду. Чаму? Чаму гэтыя гісторыі дзесьці там змяняліся, расказваліся? Тут прыклад у апошняй кнізе «Каменем мусявы полеціць», калі раптам гісторыя геройская дзядзькі, аказвалася зусім іншай гісторыяй, зусім іншай канатацыяй. Чаму хавалася? Czemu chawała się? No, to chawało się, bo było to niebezpieczne. Ta historia II Rzeczpospolitej, kali Białorusy stali mniejszością, a raniej jeszcze kali tut jakby był taki period pośla wojny, kali nie było takie jakby jasno, że tut będzie Polska, że tut stania Polsza, to tut tak samo istniał białoruski ruch niezależny, ale potem jak przyszła Polsza i on był wielmi brutalno rozegnany i ludzi, którzy u jego jakby zaangażowali się, siedzieli w ciurmach, tak, i nie było wielmi, znaczy no i potem zaczęli rozkazywać historię zupełnie po drugiemu. Rzeczywiście tam jest taka historia mojego dziada, jak to сказать, ciotecznego, takiego nie bezpośredniego dziada, dwurodnego, tak, stryjecznego dziada chyba, który się rozkazywali, babula rozkazywała wielmi często, że on u czas II Rzeczpospolitej był majorem polskiego wojska. I była to historia, służył ugrodnie, byli zdymki, byli rozkazy wielmi szczegółowe, jak on tam работał, jak przyjeżdżał do Suraszkowa, gdzie Jany żyli, jakby przychodził tak samo do mojej babuli. I jakie było moje zdziwienie, i jego koniec, że tak skażem, był tragiczny. Babula говорила, że to jakby i on tak samo brał uczest u obronie Harodna, tak, u II Świetnej wojny, a potem jego aresztowali i Babula говорила, że to on tak samo jak mnoho polskich herojów jakby był zastrzelany u Katyniu. No i potem był taki smutek po szlachetach cały czas, bo babula говорила, no i tak, i on
загинуў у Катыню, але аб ім ніхто не памятае. А тут сусед наш, который таксама, Палак, который таксама загинуў у Катыню. Ён сёння мае свае вуліцы, мае помнік, ён сёння вялікі герой, а аб маім браце ніхто не памятае. I ja, kali już zaczęła pisać tę knigę, podumała sobie, że to trzeba tę historię jakoś sprawdzić, tak? Że to trzeba znaleźć dokumenty i zobaczyć, zginął u Katyniu, że to tak, że to tam było, bo wiedziała z drugich jakby krynic opracowania, że to sytuacja Białorusów prawosławnych u Druhojcu Świetnej była taka, że to raczej niewielka szansa, że to taki człowiek mógł stać majorem polskiej armii. I tak samo jak ja rozkazywała, to ludzie mnie pytali, ale jak to stało się? Pamiętał wieru? Albo może był jakimś wielkim herojem, tak? Takim wielkim, że to ja mu pozwolili. No, byli zdymki, ja sobie думаю, no coś tam musiało w tej historii być. Jakie było moje zdziwienie, kiedy ja napisała po takie dokumenty, w sumie ogólnodostępne, Centralne Archiwum Wojskowe u Warszawie. To był czas COVID-a, więc ja mnie przysłali skany dokumentów, a tam było napisane, że to mój dziad nikoli u polskiej armii nie służył. Że mój dziad, a w tym tak samo, na usiaki słuczaj nie hawaryli, na usiaki wypadek, że on u 15 roku, kali iszył tu front, kali mnoho ludzi podawało się bieżeństwo, tak, bolszaść tutejszych życharał, to on ustąpił do carskiej armii i u tej carskiej armii do rewolucji służył wielmi pośpiechowo, bo stał sztabskapitanem odznaczanym medalami, który wielmi chutko, bo on uczył się tak, przed wojną prawie skończył gimnazjum, zakończył, ale jeszcze tak tam jemu troszkę brakowało, wzięli go do szkoły oficerskiej i on wielmi chutko awansował, ale u mojej siamie tak samo w tym nie hawaryli, choć u polskich siamiach, tego polska sąsiada, to było wiadomo, to jemu nie przeszkadzało być herojem, tak, być tak, bohaterem takim wielkim, a tu ab tym nie hawaryli za usim. Ja kali pisała knigę, pytała mojej cioci Ludy, która wiedziała usio, czy nikto z naszej siami nie barał się u ten czas, nie był u carskiej armii, no bo to jakby taki los usich muszczynał, tak? Znaczy w wielkiej części muszczynał, małodych. A ciocia hawarła, nie był. No ale dalej było jeszcze bardziej ciekawie, ponieważ to tam okazywało się, że to on jakby, kiedy zaczęła się rewolucja, zdezerterował i wiernuł się, uciekł, tak, wiernuł się przez tę zieloną granicę do Suraszkowa i tu od 18 roku żył. I jak okazało się, on nie siedział u chaci, tak, ale wielmi chutko tu zaangażował się w białoruski ruch i u ten proces formowania białoruskiej armii. I okazywało się potem, że te zdymki, które my baczyli, to byli zdymki prawdziwe, i on tam był. Byli podpisane, a podporucznik Józef Homczyk, tak? I to już była prawda, ale te mundury, które tam byli, to byli mundury Białoruskiej Komisji Wojskowej, takiego tworu, który tam jakby byli rozmowy z polską armią, jak białorusku formować jakby u boku federacji. I one z ich jakby pośla tej wojny polsko-bolszewickiej w 20 roku usio skończyła się, usio było rozformowano je i on trafił u ciurmu w ten czas. I potem ja tak naprawdę nie wiedziała już, co z nim dziejało się, bo jest takie jakieś małe rozkazy. Ktoś pomnieć, że on trochę pracował u supraśli u leśnictwie, ktoś tam pomnieć, że to ryby ławił, ktoś pomnieć, że to u harodnie, tak? Ale na pewno nie był u polskiej armii.
ale ta rzeczywistość była taka, że to dla mojej siemi jakby больш bezpiecznie było skazać, że on był oficerem polskiej armii, czym białoruskiej. Bo to był tak samo czas, że pośle kalitu w 18 roku, że nasze predki byli gdzieś tam hen na Kaukazie albo na Sybiry u bieżeństwie, to kali przyszli tu Niemcy, to począł się proces, jakby pierwszy taki proces formowania białoruskich szkoł, tak? Niemcy pozwolili. 1915 год, і тут так Так. само і в околиці Біловезької пущі, Грабовець у Дубіцькій гміні, ці, наприклад, Wioska, tak, Suraszkowa, Sokołda, tak? Sokołda. Tam u tych wioskach byli białoruskie szkoły, choć Białorusów aż tak mnogo nie stało się. Tam, gdzie one ostali się, wioska Hrabiowiec, ja na ubieżeństwo pojechała, ale pozdno, tak? I nie pośpieli przejść mostu, kiedy one już byli zorwane. I wernuli się, tak? I cała wioska była. I tam wuczyła białoruska nastawnica, tak samo spod Supraśla, Wiera Masłowska. Raniej Niemcy pozwolili u Świsłoczy stworzyć taką seminarium, która przychataulała białoruskich nastawników. I kali jakby tu stała polska dzierżawa, wszystkie te szkoły byli zakryte, tak? Albo jakby pieramianowane na polskie, a nastawniki, no część z nich siedziała u ciurmach, część z nich, Wiera Masłowska, jakby próbowała dzienniczać troszkę i u 24 albo trzecim chyba roku odbył się pierwszy proces u Białymstoku, pierwszy proces o zdradę stanu, u którym Wiera Masłowska była oskarżana o Bodaj, zdradę. to proces Rakapici nazywał Tak, się. tak. I to wszystko składało się na to, że no i moja siemia i ludzi tu nie rozkazywali o tym. Wielmi ciężko, tak samo sionia, jakby doznać o tych nastawnikach, tak? U siemiach gdzieś tam, jak ostali się z dymki, to one tak samo gdzieś wielmi głęboko zakopane, bo ludzi bajali się, a jeszcze jakby czemu to rozkazywała druga jak не падаецца, што якраз пачалі баяцца менавіта пасля таго, пра што расказвае другая кніга, пасля тых падзеяў, пасля другой сусветнай вайны, якую дасведчыла непасрэдна сям'я, дзядуля, tak? No, to był taki proces, taki chyba moment kulminacyjny, moment wielmi ciężki, wielmi trudny, kali tu niedaleko, tak, pośle wojny poszła miarza, granica, której raniej tu nie było i z jednej strony dzierżawa, polska dzierżawa, która jakby ustanawiała ładu, tak, podpisała doговор z Sowieckim Sojusem, z Białoruską Republiką. Na polskiej mowie to говорится umowa o wymianie ludności. To był doговор, który... Обмены поляки могли приехать сюды, а белорусы туды. Tak, ale ludzie nie chcieli tam jechać, nie chcieli nikoli jechać. Oni już wiedzieli, że bieżeństwo nie było dla nich niczym takim. Oni odczuwali siebie, co to znaczy być czużym, tak? Być czużym, który nie ma niczego, nie ma tak samo żadnych praw. Tak? I wiedzieli, że tak samo pomniali, że działo się tam, kiedy pośle rewolucji ustanawiała się sowiecka łada i nie chcieli jechać. Ale tu jakby te interesy łady sustrzeli się z interesami polskiego podpola, katoro nieredko nacjonalistycznego, która da mniejszością nie tylko Białorusów, tak, ale tu
no, Białorusał, staulało się неприхильно i paczało tak, no, niektóre polskie historyki nazywają to taką jakby podpolną czystką etniczną, tak? Przychodzili do wioski, zabijali 2-3 osoby, tak? A tym, którzy ostawali się, говорили, jedźcie do raju, wjeżdżajcie do raju, na wschód, tak? Tam wasze miejsce. I to była historia, tak samo mojego dziadula, kiedy zastrzelili u Podkuźnicy, u Osośnie mojego dziadula i trochę jakby muzyka, żonku i syna sąsiadów, tak? To babula i usie, które ostawali się, czuli do raju. Za 3 dni ma was tu nie być, tak? I to był wielmi tragiczny jakby czas dla ich usich. Ta historia najbardziej tragiczna, ona zdarzyła się na tym takim odcinku, gdzie Polaki i Białorusy, jakby, gdzie był taki styk, gdzie Białorusów już nie było tak mnogo jak gdzieś pod Bielskiem, gdzie niemal usie żyli, jakby niemal u wioscy byli tak Białorusami, ale tam, gdzie była jedna wioska, tak, albo 3-4 siemie u polskiej wioscy i tam jakby dla tych ludzi wybór był często wielmi tragiczny, albo zastanąć się tu z ryzykiem, że ich ubił, jakby, tak, że no, to będzie za usim koniec, albo pojeduć na drugą stronę, choć nie chcieli, albo był jeszcze na tych takich absolutnych momentach, gdzie już Białorusów było niemnogo, prawosławnych Białorusów, to u niektórych wioskach jany czuli, możecie pamiętać wieru. Tak? Gdzieś pod Topilcem, tam Siemiaty czy Grodzisk, tak? Tam jest wielmi mnogo takich historii, kiedy kto chciał stać się, to trzeba było pamiętać wieru i w tym momencie jakby stawali się Polakami i mogli żyć. No. Ale ten czas jest jakby, bo jest takie 2 historie, takie jakby сказать, uniwersalne, kiedy przychodzić sąsiedzi, tak? Bo w tych oddziałach byli sąsiedzi do chaty i wyganiają i potem żywać razem, tak? Ja, które nie pojechali, moja siamia nie pojechała, ale z wiosek tych na pograniczu, tych tam Topilec, czy Nowy Dwor, tak, Dubrowa, Brańsk, tam już tak Siemiatycze, to jest takie wioski, gdzie pojechali niemal usie, albo połowina tak, ludzi. Na ich miasto przyjechali Polaki z Białorusi, albo sąsiedzi, albo zanimali te chaty, tak. A jakby jest jeszcze taka historia bolż zbadana, bolż opisana, bo w tych zabójstwach, tak jak mojego dzieda, nigdy nie było żadnych dośladów. Ani pośle wojny, ani u 90. latach, kiedy pamiętała się łada, tak? Jedyny taki doślad dotyczył zbrodni Buracho. Kiedy oddział Romualda Rajsa, pseudonim Bury, jakby spacyfikował 5 wiosek tu na skraju jakby Bielskiego powiata i ubił furmana, u których ranieju, tak, jakby, które byli zabrane z końmi, dawać podwody dla tego oddziała. No, ale to tylko jakby taka jedna masowa historia. Офіційна дійсно признана була, тому що спроби інших слідств, наприклад, про потоку і діяльність відділів
якія падпарадкоўваліся Лупашку. Ужо было зусім па-іншаму гэтае следства выглядала. Мы можам вельмі доўга размаўляць, магчыма, што маеце пытанні і маем яшчэ, у прынцыпе, так, з паўгадзіны. Давайце, калі ёсць пытанні, падымайце руку. Я дам мікрафон. Дякую вялікі за прэзентацыю, вельмі цікава. Спадзяюся, будзе магчымасць падпісаць кніжку, так? Выдатна. Я хацела запытаць, наколькі гэтыя падзеі не чытала яшчэ, толькі чула вельмі шмат добрых рэцэнзій. Наколькі гэтыя падзеі зараз уплываюць на жыццё беларускай меншасці вось уже ў гэты час? Дзякуй. No ja думаю, што да такога часу, калі гэта гісторыя не будзе rozkazana i przyznana oficyjno, tak, ona będzie upływać, cały czas ona upływa i nie tylko na życie białoruskiej mniejszości, jakby na życie całej Białostoczny. Jakby u Polski sionia jest taki nurt rozkazywania historii jako takiej heroicznej historii tego Podpola. Tak, to jest jakby, to była taka hałowna polityczna linia ułady raniej i to tak samo upływało na nasze życie. Jeszcze niedawno u Hajnałcy, tak, i szł marsz nacjonalistów, który ku czci Romualda Rajsa, pseudonim Bury, tak, który pod oknami achwiarał, tak, kryczali Bury, Bury nasz bohater. Tak, to trudno sobie jakby przydumać, że to jest bez upływu. To był taki dla nas chyba usich wielmi trudny czas. Ale ta historia jest tak samo nie zakryta, ponieważ to jakby kali dzierżawa, tak, jakby przyznaje tych, które strzelali do ludzi, które strzelali do cywilów, do mniejszości, to bierze tak samo odkaz za ich. A choć od 20 chyba lat idą takie próby, kap siami achwiarał otrzymali odszkodowanie, tak, symboliczne, chociaż to nie tylko idzie o groszy, tak, no to nie ma politycznej woli. Nasz Sejm, parlament polski, choć jest przygotowane jakby ustawy, które dają taką możliwość, aby ta niewielkie grono ludzi dostało symboliczne takie zadośćuczynienie, no to takiej woli nie ma cały czas. I ja uwierzona, że to jakby tolki takie jakby jasne i postawienie tych spraw jakby daje nam taką możliwość, kap jakby ostawić już tę historię. Ja na cały czas gdzieś tam zwuczyć. Ja na tak samo cały czas zwuczała u czas tej minionej ułady, jako takie próby, kap gdzieś jakby rozkazać tę historię na nowo. Bo była historia Buracho, tak? Ja na to jedna historia, która zakończyła się prokuratorskim dośladem, który no wielmi jasno mówi, że to, skażę po polsku, że to jest czyn, który nosi znamiona ludobójstwa, tak? I nie można go jakby traktować jako walka o niepodległy byt państwa polskiego. I byli cały czas próby, aby to jakoś wywiernuć, tak? Aby skazać, kto tu winowaty. No i kali stawiają u różnych miastach pomniki, kali bywają ulicy, ronda nazywane ich imieniem, to wielmi ciężko, tak? No, ale ja jakby думаю, że to teraz jakby z jednej strony jest mnoho rzeczy, które trzeba jakoś, no, dobro byłoby chociażby te odszkodowania, tak, jakby patrzeć, ale gdzieś
починається так само розмова об tym, что było i z naszej strony białoruskiej mniejszości, ale to tak samo jest doświad drugich mniejszości u Polszy. I jakby my u takim czasie, że wielmi mnoho knih gdzieś tam, które rozkazują i ukraińską perspektywę, i litewską, kaszubską, tak, różnych mniejszości, śląsku, tak, która tak samo nie uchodziła u taki oficjalny rozkaz historii, która cały czas barała się o swoją prawdę, tak? Że ja думаю, że teraz jest taki czas, że jakby z jednej strony władza tak próbuje jakoś lawirować, tak? Ale jakby mnoho jest rozmów, takich sustrecz i nie sustrecz, ta tema istnieje u publicznej prostory. Także ja nadzieję się, że to jest taka jakaś iskra переменаў na lepsze dla nas. Ну, одной из искраў таксама можна назваць і гэтую кнігу. Там, думаю, што пару не раз чуў пра тое, што некаторыя казалі, што такую кніжку самі пра сябе напісаць цяжкавата было б, каб таксама сустрэцца і са сваімі нейкімі дэманамі таксама пэўнымі. Ja думаю, że jest takie rozkazy, które my musimy rozkazać same, tak? Że my, особливо mniejszość, tak? Potrzebuje mówić swoim głosem. I to jest wielmi ciężko, bo trzeba sustrzec się i z demonami, i trzeba zobaczyć tę drugą stronę, musimy, ale jakby cała gra idzie об to, żeby my mogli rozkazywać, mówić swoim głosem, żeby my, mniejszość, tak, mogli czuć tak samo samych siebie i skazać об tym, że to nas tak samo balić, tak? I poczuć to. Jakie pytanie jeszcze, Karylaska? Я хотела подякувати, по-перше, за цікаву презентацію і запитатися у вас, що для вас значить, як для білоруски, ось те, що зараз після 20-го року приїхало сюди так шмат білорусів, і наколькі це умацовує вас ось у тим, що ви представниця білоруської меншості тут у Польщі, або наоборот, може бути, ви сутикнулися з тим, що ви по-іншому собі уявляли Білорусь, чим ті люди, які сюди доїхали. Як ось ви це сприймаєте? No, ja wiedаю, że ta nasza sustrecza jana jest i szansa, ale tak samo takim wyzwaniem dla nas wszystkich, bo wy przyjechali tu ze swojej historią, ze swoimi problemami, tak, że ile to lat ta mierzał u nas? 80 lat mierzy, tak? Pamiętało jakby, że to był czas, kiedy my żyli jakby swoimi balaczkami, tak? Kiedy nasz doświad był drugi czym wasz. Ja думаю, że to i dla was jest, może być zdziwleniem, tak? Że możecie nie wiedzieć tych historii naszych, no bo wasz doświad tego czasu, 45, 6, 8 i potem, był całkiem drugi. Tak? I ja jakby nadzieję się, ja думаю, że to jest wielka szansa dla mnie, jako dla Białoruski. Ja odczuwаю to jako taką sustreczu, która jakby nam może dać, jakby nam jako mniejszości, która, знаете, ciężko żyć u mniejszości, język hublaється, historię hublaється, nasze dzieci, знаете, mają Facebook polski, usio, tak? Że to jest jakaś taka szansa, żeby dać taki oddech nam usim tu. Ale to tak samo jest taki czas, kiedy my potrzebujemy, ja potrzebuję, tak? Żeby poczuć lepiej was. I wielmi mnie przyjemno, że wy czujecie teraz mnie, że wy przyszli tu, żeby dowiedzieć się o tym, że to nas balić, bo dla nas nie było to całkiem takie jakby jasno, tak? Że my tam, kiedy zaczęli iść te marsze Burego i drugie, tak? To tak część ludzi gladziło na drugą stronę mierzy, tak? No wiedają, jaka jest władza, ale potem przyszła taka dumka, że dla was to może być całkiem nieponiatno, bo Bury dla nas to jest najbolsza trauma, tak? Pośle II wojny, a wy mieli drugie traumy.
swoje. Tak samo ja маю такую надею, что это на таким уровне культуры можем jakby сустрэцца, даведацца об себе trochę больше, i że to jest wielka szansa. I taka ja też, no ja nadzieję się, że to jest możliwość tak samo, jak coś z tego wyrosło, że to pamięta ja tak samo sytuację zamierzają, tak? Że przyjdzie taki czas, że to się jakby pieramienić na jakoś, no, będzie normalno, tak? Będzie dobro, że to można będzie jechać tam, hawaryć na białoruskiej mowie, uczyć się, nam jakby tak samo czerpać. Tak? Czerwowe pytanie tu badaj, co było? Дякую. Я так само спочатку хотів би подякувати за цю зустрічу і, перш за все, за книжку. Я вже прочитав і мені здається, що це вельми потрібно і вельми важливо, щоб такі книги були. I ja tak jak Polak, nie Białorus, tak samo Rus, jak wy mówili w takim mirze, gdzie ważne byli tylko elity, a wszystkie te polskie heroje byli same ważne. I zaraz my zobaczymy, że to jest, tak nazywa zwrot ludowy, da? U Polski jest takich knig больше, jest tam różnych projektów больше, ale Jany больше за все громадянские te inicjatywy indywidualne. I właśnie z tym ja chciał u was zapytać, jak macie co zrobić, żeby to było больше na taką больше oficjalną uzrownię, tam dzierżawną, na przykład przy edukacji. Zaraz teoretyczna u nas szmat zmieniaється, ale zobaczymy, jak wygląda programa edukacji po historii czy po polskiej mowie. I ona nie wielmi zmieniaється. Ona dalej tak jak była. I co zrobić, żeby to było tak больше ludzi. Dziękuję. Dziękuję. Ja wiem już tam mało zmieniaється. Moje doczki, jedna skończyła piąty, szósty klasu i kurs historii mają jakby u trakcie, nie? Druga. Rzeczpospolita obojga narodów, ten czas my już zakończyli i to było wielmi dla mnie dziwne, bo ja baczę, że to usio zmieniaється, tak? Ale edukacja zmieniaється wielmi powoli i ona nie daje im. Ja tak samo, kiedy była mała, ja tak nie poнимала, co to znaczy, że to jest taka szansa, żeby nam u szkoli rozkazali, kto my jest, tak? I że my, Białorusy, Białostocczyny, wielmi dobro tu, jakby to сказать, mieścimy się, tak? Że my nie jakieś tam czużyje, ale jakby szkoła tak, czegoś takiego nie robić. Wielmi mnoho. Ja jakby jeżdżę ciepierw po całej Polsce i wielmi mnoho haworym ab tym braku edukacji. To nie jest tylko nasz problem, nasz Białorusów. To jest w ogóle problem jakby, i ten cały zwrot ludowy. Ja tak samo u szkoli jeszcze nie ma. Nie umieją odkazać, tak? Że można zrobić, żeby edukację gdzieś pamiętać, że to była taka nadzieja. Ja nie znam, czy ona jeszcze realna, że to po ostatnich wyborach, że to jakby kompetentni ludzie pójdą tak samo do Ministerstwa Edukacji. Na razie tego za mocno nie widać z jednej strony, ale z drugiej strony jakby dzieci nie tylko edukacja już żyć, tak? Jakby, choć to wielmi ważne, tak? Ale że ja już, moje doczki idą u szkoły i po mnie pierwszy raz przynieśli u 4. klasie podręcznik do historii, nawet nie przynieśli, dostali na zaniatkach, tak? I pytają nastavnika, a dlaczego tu nie ma kobiet? Żeńczynał tak samo nie ma. A i on rozkazuje, bo kobiety nic w historii nie osiągnęły. Ale on stał się na takim uraunie, jak był, kiedy my byli u szkoli, tak? A może nawet raniej, ale już dzieci
пошли трошки dalej. I ja wierzę, że ja nie будуть jakoś tę zmianę nakruczać, tak samo zwrot ludowy, tak? Ale tak samo popkultura, to jest jakaś nadzieja. Nie znają, nie wiedział, czy ten serial był tylko na polskiej mowie. 1670, serial Netflixa. Wybaczyli, tak. To jest dla mnie wielmi, no my z dziećmi jego oglądali, ja wielmi jego tak jakby miłość wielka i tak samo jakby ironia i to jak pokazany, dla mnie to jest pierwszy film, który ja baczyła u polskim w ogóle, który ja baczyła, gdzie jakby to сказать, ruski chłop, tak? Maciej, tam i on, Maciej nazywa Maciej, się. tak. Maciej. Z Wielkiego Kniastwa Tak, z Litowska, Wielkiego Rusi. Kniastwa Litowskiego. I on pierwszy raz taki ktoś pokazany u filmie jako podmiot, a nie przedmiot. Nie jako jakiś tam dziki, który z nożem u zubach biega je gdzieś i tam skrzetuska go z ogniem i mieczem zdradża, tak? Zagrażaja cały czas. Że i on pierwszy raz już podmiotowo pokazany, mało tego. I on, no, fajny chłopiec, tak, przystojny, sympatyczny, no i tam jakby... I okazało się, że to rozumniejszy ze szlachty. No tak samo, tak. No i ja mam nadzieję, że to jakoś zmieni, będzie nakruczać, kali już popkultura do tego jakby nawiązwa, tak. No ale tak, potrzeba zmiany edukacji jest wielka, ale ja думаю, że to ona jest chyba jakby wielmi uniwersalna i krynaje całej szkoły, nie? Czego te dzieci uczą i co z tego, czy to rozkazuje, a świecie sionnie, czy nie rozkazuje. No, теперь nie wielmi. Хацела запытаць вас яшчэ одно пытанне, выбачаюся, але ў меня іх заўсёды шмат. Што зрабіць, каб узмацніць беларускую меншасць у Польшчы цяпер? Я ў тым ліку займаюся праблемай ліцэяў у Гайнацы і ў Бельску і спрабую пераканаць польскае міністэрства адукацыі, каб захаваць беларускасць гэтых ліцэяў, нягледзячы на тое, што, быць можа, гэта нават і калі не згодныя з заканадаўствам, але для нас важна было бы зрабіць выключэнні, бо мы разумеем, што калі не будзе дапамогі такой інстытуцыйнай, сістэмнай, хутчэй за ўсё гэтыя ліцэі праз 3-4 гады могуць страціць сэнс свайго існавання і стануць звычайнымі польскімі ліцэямі. Што даб'ецца, напэўна, на супольнасці і на наступных пакаленнях беларусаў Падляшша. На вашу думку, не ведаю, там топ-3, што трэба зараз рабіць перадусім, каб узмацніць супольнасць і перадаць ім вось важнасць захавання гэтай свядомасці і важнасць быць іншымі, што гэта не страшна, што ў гэтым ёсць таксама наша сіла. Дзякую. Дзякую. No, tak, to wielka tema i trudna wielmi. Ja думаю, że u top 3 to na pierwszym miejscu jest edukacja, że to jest absolutnie jakby taki priorytet i to jest tak samo wielka problema, bo licej to adno białoruska mowa u szkołach, to drugoja. Bo sionia my mamy białoruską mowę u mnogich szkołach. Tak samo moje dzieci byli w szkole uczudziaławi, mieli tam białoruską mowę. To tylko problema jest taka, że to za, jakby to сказать, że tu wykonanie, znaczy u się wielmi cieszą się, że ta białoruska, że te zaniatki jest, łady cieszą się, bo dla ich to groszy. Ale jany jakby w ogóle nie traktują tego jako takiej szansy tak samo kulturowej, że dają, no, mnogo tam by rozkazywać o tym, co tam trzeba pamiętać. I to tak samo, ja думаю, że trzeba na to глядeć troszkę szerzej, bo na przykład wielmi ciekawą analizu, że tak skażę, tych zaniatkał białoruskiej, nie białoruskiej, mowy mniejszością,
dała na przykład jakby autorka reportaża o Kaszubach polskich, tak, która tak samo rozkazuje, że u ich podobna problema. My gladzimy na ich z taką zazdrością, bo baczymy, że tam to jest masowy ruch, usie uczyć się kaszubskiej mowy, a ona pokazuje, jak ten mechanizm, że groszy idą do tych uładów lokalnych, ale nie ma żadnych narzędzi, jakby te groszy jakby przekładali się na uzrowień edukacji dla mniejszości. Tak? Ten uzrowień tak samo innych mniejszości jest wielmi słaby. No. I ja думаю, że to tak samo edukacja to absolutny priorytet, ale może warto glądać na to szerzej, tak? I mówić tak samo z innymi mniejszościami. Z jednej strony jakby te zmiany szli jakby z góry i żeby zobaczyć, że to nie tylko jest nasze problemy. Druga to tak zwana globalizacja, że globalizacja i że te języki takie mniejsze, które nie przekładają się na jakby to сказать, na taki tam edukacyjny sukces, tak, który jak gdzieś tam jest, bo się думають, że no trzeba angielski, chiński, tak, że to jest szansa, no, że to jest wyzwanie, tak, jest wyzwanie, jak dzieci przekonać, jak батьків przekonać. Ja думаю, że to jest, jakby przekona nas, że dwujęzyczność, że to jest wielka szansa, ale już nasze батьки tego nie wiedzieli, tak, bo ja już chyba pierwsze pokolenie, do którego u chacie mówili po polsku, tak. U szkoli nie było załóżim takiej machczymaści, jak mówić na białoruskiej mowie, bo kiedy ktoś tam coś pomieszał, poputał, to się śmiejali nastawniki krzyczali, tak? No i sionia, tak, ja wiedział już, to ja dostała to jakby z korańmi, a potem coś mnie, jakby to сказать, no, coś cały czas przeszkadzało, ale jak nie miała tej jakby krynicy, jak nie miała tego czegoś z wielmi uczestnych lat, to ja by nie była w stanie napisać ani jednej swojej książki. Ja rozkazuję na sustreczach, bo ludzie wielmi często mówią, a po co ci ten białoruski? Ucz się matematyki, tak? Ale kiedy my jakby gdzieś załóżmy to stracimy, no to moje dzieci nie będą w stanie przeczytać, nie znają, na jakąś metryki, pójdą do archiwum, będą załóżmy bezradne. Tak? I to jakby, to jest pełno tak samo edukacja батьків, jak wiedzieli, że to jakby dwujęzyczność z chaty, że to jest bezwysiłkowy kapitał, tak, który przychodzi. Ale no, zmiany poszli wielmi daleko już. No ale na uzrównie kultury jest szansa cały czas. Ja думаю, że to edukacja, kultura tak samo, tak, że siodnia budzia Niczos i Swada, tak, wielmi popularny, super zespół, który ja sustreła się, była ostatnio na południe, Bacówka pod Wierchomlą, pod Tatrami, tak? Była sustrecza w mojej książce, a potem jako taka zorka, sama zorka wieczora, była Swada i Niczos. I jany zrobili absolutną furoru tam, a mnie było tak przyjemno, że to nasza mowa, tak? Nasza mowa, który ludzi tam, byli mnoho ludzi ze Śląska, tak? I myślę, Jezu, co to jest? Jakie to fajne, jakie to ciekawe, jakie to świeże, tak? Że to nie było tak jakby tylko pesymistycznie, że to dziejać się, ludzie coś robiać, tak? Trzeba dalej. Ja nadzieję się, że to będzie zachaplać больше.
Dziękuję. I jeszcze, kалі ласка, одно pytanie i będziemy po cichu zaвершать. Będzie możliwość nabyć Ale to już ja, zanim tamten, to już tak samo, ta szansa, którą wy nam przynosicie, tak? Że możemy nasz hałas jakby wzmocnić, że tak samo kultura, tak? Że ty białoruski, białoruska mowa, białoruska kultura może zwuczać szerzej, tak? Że to jest wielka szansa dla nas. No, tak. Ну, тэма, якая тут абмяркоўваецца сёння даволі складаная, датклівая. Я вось прыгадую, калі мы былі неяк у Польшчы турыстамі у 19-м годзе ў Гданьску, зайшлі ў галоўную царкву места, гэта касцёл Панны Марыі, і са здзіўленнем там убачылі вельмі шмат мемарыяльных шыльдаў, прысвечаных арміі краёвай. Там некая Наваградская акруга, тое сёе. Ну, Гданьскай там не было акругі, чамусьці былі там беларускія. І з найбольшым здзіўленнем было тое, што там была мемарыяльная шыльда, прысвечаная Рамуальду Райсу Бураму. Для нас гэта быў шок, бо ён, на жаль, быў польскім судом прызнаным ваенным злачынцам. Ну, цяпер вось мы вымушаны жыць у Польшчы ўжо больш за год тут. Кантактуем мы, у тым ліку, і з палякамі, натуральна, ну, з палякамі з розных сацыяльных груп, і мы заўважылі, што вось нават палякі з вышэйшай адукацыяй, якіх можна ўважаць за інтэлектуалаў, лібералаў, шасцяком дазваляюць сабе такія рэплікі, што, маляў, Вільня іхныя, Львоў іхны, Гародні таксама іхныя. Ну, толькі чамусь пра каралей трамліва маўчаць, можа, асцерагаючыся Расіяй. Так вось, я хацеў бы запытацца, як на вашу думку, такая сітуацыя, гэта наступства такой вось дзяржаўнай палітыкі, альбо, ну, усяму грамадству гэта ўласцівыя такія вось памкненні некія, якія, ну, можна назваць як шавіністычныя, рэваншысцкія нейкія настроі. Бо мне падаецца, палякі трохі падобныя да расейцаў, гэта можа не такой ступені, але, ну, вось, у параўнанні з Украінай, Літвой мы гэта адчуваем, так, ну, даволі востра. Так, дзякую. No, to już wielmi złożona jakby tema. Sionia, ja думаю, że taki, że ta cała propaganda, tak, szowinistyczna, nacjonalistyczna, ja już nie tylko nas, Białorusów, problemem, tak. To już sionia taka tema, która całą Polskę dzieli, jakby załóżmy rozdzielwa je, tak? I tak, jest u nas taka część, która jest szowinistyczna, nacjonalistyczna. I ta, jakby to сказать, odkąd to udziało się, no ja думаю, że to jakby my sionia u takim czasie, tak samo u Europie całej, że ten nacjonalizm gdzieś podnosić, tak, jakby podnosić się tak samo. U nas, no, nie było takiego chyba momentu, переговорить to sensownie, nie było takiej prostory, jakby gdzieś odciąć od takich endeckich jeszcze upływał, ale no trzeba zobaczyć, że z drugiego boku jest cała masa tak samo jakby u Polakach niezgody na to, tak? Takiej dyskusji, niezgody na ten nacjonalizm cały i gdzieś tam taka jak granica mierza idzie u papierok całej Polski, tak? Jest na uniwersytetach cała masa i książek, no cipier cała masa, no nie tylko na uniwersytetach, ale książek wychodzić, która jakby pokazuje naszą historię nie z boku nacjonalistów, ale wielmi krytyczną. Tak? I gdzieś tam, ja думаю, już to była taka nadzieja u 90-tych, że my usio rozkażam, tak? Że gdzieś ta historia popływie, my Polaki sobie rozkażą swoją historię, która u czas tej komunistycznej władzy no była taka wielmi fasadowa, tak? Było mnogo tematów, które byli zakazane, że mniejszości rozkażą i będzie jakoś doговорим się, tak? Że te nacjonalistyczne trendy gdzieś tam nie będą mieć racji bytu, załóżmy. To oczywiście była utopia, tak? Ale gdzieś chyba u 90-tych jeszcze zaczęła się wielka dyskusja o Jedwabnym. Ja думаю, że to ja gdzieś Jedwabne to jest takie miasto, gdzie u czas niemieckiej okupacji w 1941 roku sąsiedzi, polskie sąsiedzi spalili, jakby zabili swoich żydowskich sąsiadów.
I to była taka wielka, czas wielkiej dyskusji narodowej. Ja думаю, już to pierwszy raz, ale to pokazało tak samo, że no temat jakby jość wielmi trudny i on cały czas gdzieś idzie, ta dyskusja z takimi lepszymi i gorszymi zwrotami, ale ja думаю, że to nie jest jakoś specyficznie polskie, tak? Że po prostu, tak? Część ludzi jakoś nie chce pokinąć takiej heroicznej historii szowinistycznej, tak? Ну што ж, гучаць з вуснаў беларусаў Гучаць. таксама Вільня наша, Смаленск наш, Беласток наш. Ale ja думаю, że wielmi mnogo dzieje na tym uzraunie kultury, która jest u takim swoim najbardziej ciekawym nurcie, wielmi krytyczno stawić się do tego. Tak, że i kniżki, jak był Polszy, może siądnia trochę mniejszy, ale był wielmi popularny reportaż, taka literatura faktu, gdzie jakby ten nacjonalistyczny się zbrodni jest cały czas wielmi ważnej temu. Dla nas Białorusów, ale tak samo dla Ukraińców teraz jest taka kniżka o Rabce, czyli Podkarpacie, która tak samo pokazuje jakby to z boku, no właśnie nie nacjonalistyczna, tak, no jakby jakby wieda już że utopia jest taki czas, kiedy się pomnieć i buduć odkryty i już nie buduć говорить takich tych, no ale warto coś robić jednak ze swojego boku i tyle. Я толькі одну такую, калі можна, ремарку дадам. Усё ж армія краёва лічыцца адной з арміяў, якія змагаліся з нацызмам, 4-й арміяй па велічыні, і гэта крыху іншае у параўнанні з тым, што дзеялася пасля Другой сусветнай вайны, бо армія краёва завяршыла сваю дзейнасць у студзені 45-го года, а пазней было антыкамуністычнае падполле. І гэта крыху іншая гісторыя, хаця сённяшні рэжым Александра Лукашэнкі спрабуе ўсё пад адну грыбёнку загрэбсці і на падставе гэтага знішчае пахаванні жаўнераў арміі краёвай, которые таксама на нашай тэрыторыі змагаліся з нацызмам. Ну што? Я дзякую за пытанні, дзякуем Анеце таксама за гэтую сустрэчу, за адказы. Так як казаў, калі ёсць зацікаўленасць кнігі «Беженство» па-польску і таксама свежая кніга «Камень мусяły полецець». Яна ёсць толькі пакуль што па-польску, можна купіць або у Анеты тут і атрымаць адразу аўтограф, або на кірмашы ёсць яны даступныя там, дзе прадаюцца кнігі з Карына Прэс. По-беларуску беженства можно купить у коммуниката. I tak samo ochotno będę podpisywać тут, czy gdzieś tam na terenie. Na kiermaszy. Tak, na kiermaszy. Także zapraszam, dziękuję, wielmi dziękuję za to, że wy przyszli. A my dziękujemy. Za pytania i zapraszam do hutarki albo do podpisy. Dziękuję.